א געוואנט מיר געלאזט א message, ער האט א מורא'דיגע מעשה, שוין א יאר צוריק, ער זאגט מיר אז שוין א יאר צייט ער וויל עס מפרסם זיין, קאלווין גייט עס מפרסם זיין, און ער האט מיך נישט געקענט כאפן, יעצט האט ער מיר געלאזט א message, ער ציילט מיר אזא מעשה, ער האט געהערט א יאר צוריק איך האב דערציילט א מעשה, איך וועל עס איבערזאגן בקיצור, עס איז געווען א א פרוי א party planner דא אין קרית יואל, א גרויסע party planner, זי האט עס זי האט באקומען א באשטעלונג, זי האט באקומען א order זי זאל גיין מאכן א party, עס איז געווען עפעס א קהילה, עפעס א רעפארם קהילה, א מאדערנע קהילה, מאכן א הכנה לפסח אזוי פאר זייערע members, אזעלכע רעפארם אידן, זי האט געפרעגט א שאלה, מען האט איר גע'פסק'ט אז זיי מאכן עס נישט אין זייער שול, א רעפארם שול האט מען גע'אסר'ט אריינצוגיין, מאכן עס אין א זאל, הכנה לפסח זי מעג גיין, בקיצור זי איז אהינגעגאנגען, איז אהינגעגאנגען אנגרייטן א רייכע מסיבה, א רייכע חברה, פארגויאישטע אידן נעבעך, איז זי אויפן וועג איז זי געוואר געווארן אז אז זיי האבן דארט באשטעלט א רעדנער, און דער רעדנער איז באוויסט אלס א שונא הדת, א לינקער א פארביסענער אנטי רעליגיע, אז א איד מקלאמפערשט זרע ישראל, ער מאכט חוזק אלס פון אידישקייט, פון יעדע אידישע מנהג אידיש, ער נעמט נעבעך די שוואכע אידן וואס האלטן נאך אביסל, ניין ער מאכט חוזק ער רייסט אראפ יעדע טראפ אידישקייט, מיט א כפירה מיט אפיקורסות, און ער איז באשטעלט געווארן פון די דורך די רעפארם ראביי אז ער זאל קומען דארטן מאכן הכנה צום סדר, הכנה סדר איז געווען חוזק צו מאכן פונעם גאנצן סדר אראפצורייסן, האט איר זייער וויי געטון אז זי זאל האבן א חלק אין אזא זאך, זי איז א היימישע פרוי פון קרית יואל טוט עס פאר פרנסה אבער זאל האבן א חלק אין אזא זאך, האט זי געטון בייגעפאלן המצאה זי מען צינדט אן קאמפ איך ווייס וויפיל לעכט זי האט אנגעצינדן ביי די ביי די מען צינדט אן לעכט חלק פון די party plan שטעלט אויס אסאך לעכט אויף אלע טישן. האט זי באשלאסן, איך דענק נישט וויפיל זי האט געצינדן לעכט, צו 150 לעכט צו מער, צו 160 לעכט, דענק נישט וויפיל זי האט געצינדן פון די אלע לעכט, האט זי יעדע לעכט אנגעצינדן לעילוי נשמת א צדיק, לעילוי נשמת רבי שמעון בר יוחאי, לעילוי נשמת מאיר בעל נס, לעילוי יצחק בן שרה סאשע, האט זי יעדע, מנחם מענדל ברבי יוסף, יעדע לעכט האט זי אנגעצינדן לעילוי נשמת א צדיק און מתפלל געווען די זכות פון דעם צדיק זאל מגין זיין אז פון דא, פון די פלאץ וואו איך האב צוגעגרייט, זאל נישט גערעדט ווערן אפיקורסות קאלט צו מאכן אידישע קינדער, ווי נישט ווי, נאך תינוקות של נביא די רעפארם אידן, און די און מען רייסט ארויס פון זיי דאס לעצטע ביסל, האט זי מתפלל געווען. שוין, מיט א שווער געפיל איז זי אהיים געפארן, מען האט איר געזאגט אז זי האט געדארפט זיך ציען אפאר שעה ביז מיטן די נאכט. אויפן וועג אהיים קיין מאנרא באקומט זי א טעלעפאן אז זי קען שוין קומען אויפ pick ן אלע אירע זאכן. זי פרעגט, וואס הייסט? מען האט דאך קוים אנגעהויבן. ניין, קום שוין אויפ pick ן, די זאל איז ליידיג. וואס איז? דער גרויסער לץ האט זיך געדארפט אויפשטעלן רעדן. דער גרויסער רעדנער עפעס א פיסק אויף שרויפן, א לעטשע באלייצן, האבן זיך אויפגעשטעלט, ער איז שטיל, ער קען נישט קיין ווארט רעדן. ער האט געבעטן מ'זאל געבן אביסל צייט, די music זאל ווייטער שפילן דערווייל. צווייטע מאל, דריטע מאל. דריטע מאל זאגט ער, איך האב מיך אנטשולדיגט, איך האב זיך קיינמאל אין מיין לעבן נישט געהאט, אז איך שטעל מיך אויף רעדן, און כ'האב פארלוירן דאס לשון ממש, די צדיקים האבן צוגענומען דאס לשון פון הימל. די צדיקים וואס האבן געצינדן לעכט לעילוי נשמתם האבן מעיד געווען דא זאל מען פאר קיין אידישע נשמות נעבעך תינוקות של נשבו נישט קענען רעדן אפיקורסות חוזק מאכן פון פון סדר נאכט פון תורה אבער פון אידישקייט פון אמונה. די מעשה האב איך דערציילט א יאר צוריק בערך, call ט מיך א אינגערמאן יעצט ער לאזט מיך א message אז ער איז מורא'דיג נתעורר געווארן די כח פון צינדן לעכט פאר צדיקים, וויל ער פארציילן די מעשה וואס ער האט דעמאלטס געהאט א יאר צוריק, ער האט מיך נישט געקענט דערציילן, מקבל געווען מפרסם צו זיין, ער האט נישט געקענט, ער האט נישט געקענט, מען האט מיך נישט געקענט כאפן, האט ער מיר יעצט געלאזט א message, איך האב אים צוריק גע call ט און מיר פארציילט די גאנצע מעשה. ער איז א salesman זאגט ער, איך בין געווארן, איך דעמאלטס זאגט ער, איך בין געווארן א salesman א יאר צוריק, איך בין געווארן א salesman, און זיין paycheck איז געווען 1600 דאלער א חודש, עס קומט אויס בערך 6000, 1600 דאלער א וואך. א paycheck מיט 1600 דאלער א וואך, 1600 דאלער א וואך, 6000 דאלער, 6000 דאלער א חודש בערך. און מ'האט אפגעשמועסט אז צוביסלעך וועט ער גיין מער די commission, און די paycheck וועט אראפגיין, ווייל געווענליך א salesman עיקר וואס ער מאכט מאכט ער commission. ממילא האט מען אפגעשמועסט אז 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 דערווייל איז 1600 דאלער די paycheck, צוביסלעך וועט וואקסן די commission לויט וויפיל ער מאכט, און די paycheck וועט ווערן קלענער און קלענער צוביסלעך, אביסל ווייניגער. איך האב דאך מורא געהאט, זאגט ער, איך ווייס דאך נישט ווי אמאל מאכט מען מער commission, אמאל מאכט מען מער sales, אמאל ווייניגער sales, אבער איך בין זייער מורא'דיג נתעורר געווען, איך האב געצינדן יעדן טאג א לעכט, לעילוי נשמת רבינו יואל בן רבי חנן יום טוב, סאטמאר רב זכותו יגן עלינו, פאר פערציג טעג, אז איך זאל זוכה, אז איך וויל מאכן 12,000 דאלער א חודש, דאס איז מיין פרנסה ברחבה. דא רעדט מען פון 6,000 דאלער, גייט אראפגיין די paycheck, אבער איך בין מתפלל, אים איז נישט קיין חילוק, קען מאכן, קען עס מאכן אין sales, אבער איך וויל מאכן 12,000 דאלער א חודש. קיצור, מ'האט גערעדט כסדר, ס'איז אריבער א שטיק צייט, מ'האט גערעדט כסדר אז אביסל גייט אראפגיין, מ'דארף זען מאכן א meeting, מ'דארף זען וועגן, וועגן אראפ, אראפ, קלענער מאכן די paycheck. ס'איז, איך call אן דעם באלעבאס, איך call אן דעם באלעבאס פון די ביזנעס און איך פרעג אים, האלא דא רעדט דער און דער, זאגט ער יא, איך וויל רעדן וועגן די paycheck, זאגט ער יא, בעט מיך עפעס גרויס, בעט מיך something big, בעט מיך בעט מיך עפעס גרויס, אה, זאנט האב איך נישט גערישט אויף דעם, ווייל איך האב דאך געוואוסט אז די meeting דארף זיין קלענער צו מאכן די paycheck, זאג איך אזוי, איך וואלט געוואלט מאכן 12,000 דאלער א חודש. געפועלט ארויף אויפן paycheck 12,000 דאלער א חודש, דאס איז געווען א יאר צוריק, און יעצט איז שוין א יאר שפעטער, ס'איז נאך אלץ געבליבן ביי דעם. געוואלד האט מיך אפגעזאגט עס איז א נס ממש א נס, ווייל מ'האט אפגעשמועסט אז דאס איז ווילאנג איך גיי אריין אין sales, once איך גיי אריין אין sales, איך הייב אן צו sales ן און מאך איך מיט געלט אויף די commission, וועט די paycheck זיין ווייניגער. איך האב מתפלל געווען, איך געב א קוק, איך געב א קוק, איך געב א קוק אויפן לוח, זעה איך היינט איז געווען די פערציגסטע טאג וואס איך צינד פערציג טעג לעכט פאר רבינו יואל פאר סאטמאר רב זכרונו לברכה, איך באקום אזא הסכמה אזוי, פלאי פלאות, זכות הגדול אין לערנען כלל ישראל.